gaita! Modi djoma. Kanga boy, kanga boy, kanga boy, kanga boy, kanga boy, kanga boy, kanga boy. Come Galinha dja ben, minha galinha dja ben Gosi é vez di galinha, galinha dja ben Odja galinha ben sen pena Pa N aviza nhos, oji foi un surpreza di nos grandi omi ki txeu algen ten gana konxe-l, Meme Landim, ben la di lonji pa ben vizita-m. Nha grandi amigu Meme Cirilo sta fazenu falta, ma nu ta manda-l mantenha ma dia 23 ma João Cirilo ta ben sta li ku nos sábudu dia 23. Ken ki perde es kuza bedju li Ba ku ba ku tasa. Sábado é ti sangue baza ki. Usa sábado, portanto ka nhos perde sábado. Homem grande dja foi dia 23 dja nu sta konfirmadu ku Meme Landim. Meme Landim na pundi wata bai. Nha mãe pergunta na pundi wata bai. Meme Landim mi ku Zé Mulato. Nha mãe pergunta na pundi wata bai. Hoje ku nos grande mestre di di gaita Meme Landim ki sta li ku nos. E ben vizitan e pronto, nu sta li xintadu e num pikenus. Portantu, dia 23, nhos faze nhos rizerva li na Djeu Viu, Gaita ku Feru e txeu surpreza di artistas di gaita ta ben sta Bitória Nha Bibinha, João Cirilo Pó di Terra li dentu di Djeu Viu. Portantu, dia 23, ka nhos skese faze nhos rizerva. Ken ki ka faze rizerva ka tenta. Portantu, dia 23, Bitória Nha Bibinha. Kes lendas di gaita sta ben sta li, Vitorinha, Bibinha, Memé, Landim, João Cirilo, N ka sa fla kes otu pa é surpreza. Purtantu, nhos txoma, nhos faze nhos rizerva pa dia 23. Purtantu, dia vi ku Vitória, tudu ta sta li. Purtantu.